amandla omthandazo. Njengomuntu okugqibela omapha kule ndawo, nami ndiyajoyina. Ilizwi esithe salifunda ukuba nihambe phambi koThixo ekukhanyeni kuwo. Ubunzulu nemfihlo yomthandazo. Ukwazi okokuba umuntu okholwayo ulawulwa imimoya emibili. Kuxhomekeke kumthandazo nelizwi lesikhungo sakho ukuba ngowuphi umoya ofika kuqala uphendule. Ndiqinisekile ukuba ininzi lethu asikayiqondi uba yintoni na le nto kuthiwa ngumthandazo. Because umthandazo ayilothuba mawisile lokokubana silile siphalaze intlungu sibeke iintswelo zethu. Hleze mhlawumbi awukwenza loo nto. Lo moya okubeke kuloo ndawo kuwo ukhwezele ubunzima balapho uhlezi khona. Into yokuqala ekufuneka uba siyazi ngomthandazo. Because uJohn P. Sullivan uthi mfo kaNcaphane, sakuthandaza, you must first become what you want, then emveni koko usiya uye kuThixo. Uqala uba yile nto ithandazelayo kuqala, emveni koko uye kuThixo. Ithi ke loo nto asikwazi uba siye kuThixo silile inyembezi, because hleze uzawuphendula laa moya okubeke kuloo ndawo uhleli kuyo. Yokuqala into ekufuna uba siyazi. Eyesibini, amandla omthandazo ukuthi siya kuThixo ngombulelo. Yonke into ecelayo uyifihla ngombulelo uye kuThixo uthandaza with gratitude. Xa uzawuya kuThixo, yonke into ecelayo noyifunayo awuyithethi ngomlomo ivakale, kodwa uyifihla ngombulelo uye nayo kuThixo. Yesibini leyo endifuna si-understande, because umbulelo ubeka iindaba zethu kwi-disposition. Umbulelo ithi intaba uqinibana ulapha iyokukhangela phaya, iqinguphaya kanti ulapha, because ibeka intaba kwi-disposition. Umbulelo ngamandla omthandazo ke lawo esithetha ngawo ngamente ngcwele evuma ukuthandaza, because umbulelo is the language of the heart, not umlomo. Umbulelo engumntu owayibona loo nto ngumamuhana akufika esivingelelweni angaphuma amafi bathetha inhliziyo, because owethu uThixo umamela inhliziyo, hayi ilizwi eliphuma
emlonyeni because sakuthandaza bawumsala sinomeli abasigadileyo into yokuba uthandaza uthini kuThixo because indlebe emamelapha isukapha ibe ngumlomo othethayo indaba zakho. Ikhala ukuthi you must be careful uba uthandaza nabani. Yabona ngamanye amaxesha ubichomi besingenazi iindaba zethu bezingenazi iindaba zethu mhlawumbe ndithandaza nawe apha ndindlebe emamelayo ndakufika ezitabeni zakho ndibe ngumlomo othethayo. Into yesibini leyo ekufuneka uba siyazi rhamente engcwele evuma ukuthandaza. Yabona ke umbulelo uzisa lento ethi ngabe ingekho apha but to believe into yokubana ikhona konje andikayiboni ngumbulelo lo. Umbulelo ukwazi into yokubana ntwanaphayi amanzi emala angakapa kodwa akhona elinye amanzi ovuyo. Ngawethu uThixo umbulelo ukususa kula ndawo kuyo uyokubheka endaweni oyifunayo. Ngumbulelo lowo rhamente engcwele evuma ukuthandaza. Yabona ke andimphikisi bazalwane bam xa nisithi uDavide usuka kuSawule uyawungena ku-Akise namaFilisti. Inyanisile xa nisithi amaFilisti yintaba endala le, intaba endala lakwaSirayeli rhamente engcwele. UDavide usifundisa into ethi ngamanye amaxesha you move from one enemy to another. Usifundisa loo nto uDavide apha, usifundisa into ethi amakhamandela kaSawule angawa kodwa amaFilisti asilindile amakhamandela abo. We move from one enemy to another. Yabona uDavide ndifuna siyiqaphela usuke kuGoliath. uDavide waya kuSawule, moving from one enemy to another. Wafika ku-Akisi, usezawusuka ku-Akisi abuyele kuLaSawule. Kanti uDavide akahambi yedwa. Yabona sifundayo awuwedwa kayikasokucinga uwedwa because everything zethu ilizwi lakhe liyabona. Rasibona uThixo ezinsizini zethu athi yena ke uJohn P. mzalwane wam, isolation is God's masterclass. Ngexesha ucinga uwedwa kanti ulapho uThixo uhamba nawe owethu uThixo athi umkhuli awukumka abafana nam usekho yena ebomini bam. Wenza loo nto uThixo, for you are not alone when you think you are alone. Owethu uThixo usondele ukufuphi kuthi. Yabona ukhona ncwadi andazi noba siyayazi abanye bethu. Ukhona ncwadi kaSamson ithi The Art of War. Uba nibeyifunda unento phaa ethi use your environment to defeat your enemies. Yokuqala esifunda use your environment to defeat your enemies. Into ethethwa kuSamson apha. Yabona it does not matter intaba ibeke kwemphi environment, but use your environment to defeat your enemies. Intaba sukhawuleza ufuna ukuphuma kwi-environment ungoyisanga uqala. Ntokuqala sifuneka uba siyazi nayo
bahleli kuyo. OMordecai benzile iminqamlezelo abasawulala kuyo, but abazange banale. But uThixo wathi lo mnqamlezo uwenze lo muntu uzabulala wena. Khaluzwa ekhaya xa besithi undibilisela amanzi nje nganta wakho ayathola uzana wakho amanzi ondimisele wona. Yabona, you must use your environment to first defeat your enemies. But the problem yethu yamaKristu khanye ukuphela ngibo. Uthanda zakho akaphela ngibo. Yabona, ungathi xa kubethwa ugalela yiba, but use your environment to defeat your enemy. Don't go through enemy. Yabona intaba yizise kule level yakho apho uzazi into yokubana unamandla khona. Sulentabeni yizise kwi-environment okuyo intaba ngamanye amaxesha eyakho environment isemadolweni awukwehla nentaba yakho uvuma ingoma ndiyakhala kuwe Nkosi bawo ndive nakobuqwayiba ndive. Use your environment to defeat your enemies. Khamele ngcwele ethamba nguThixo. Yabona xa sawuthandaza kanjalo lapha inkonkuluzini bendithe ukuba ndihambe phambi kuThixo ekhanyeni kubo. Yabona wami uThixo endimthandazayo, uThixo akakusindise iintshaba zakho zingekho phambi kwakho. Funa niyazi loo nto. Unipavu kaThixo akoneli nje ukusikhupha ezintweni wagqiba sinyekeze. Wami uThixo banepavu Thixo wawugqiba ukusindisa. Wami uThixo akuphakamise agqiba uThixo abe nepavu nawe. Angazi noba siyayiqonda le nto ekundumiso 23 xa isithi uDavide owam uThixo undilungisela isithebe phambi kwababezinye bam. Yipavu kaThixo leyo, because owethu uThixo akukusindisa ukhuphe i-invitation eyakwintaba zakho. You are cordially invited to the banquet of the salvation of Navai. Abizintaba owethu uThixo asibeke etafileni abonise into yokuba ndim onamandla ukogqitha konke. Ndim uThixo osindisayo. Sesam isandla sodwa esinamandla uba singasindiswa. Yabona mlindi uThixo ungathi okusinda uThixo ugqibile ngawo. No, owethu uThixo he put us on the table. Awugqibathabo abamezeli bakho ebehleli phezu kwakho uyababiza nabo abongeze uThixo wathi lo ngumsebenzi wezandla zami. Ndiyamthanda umika xa izomeleza phansi kwemeko enzima esazi